Nakaparadang lunadan sa hampangkan sarong eskwelahan sa Naga City, nasulo. Faulty electrical wiring sa lunadan, pigihiling kan BFP na kausa kan insidente. Mantang sarong abandonadong van sa parehong syudad, natumtumanin kalayo. Yan asin iba pang detalye aramunta sa report ni Chris Novello. Tinumtum nin kalayo ano na inina nakaparada sa gilid kan sarong eskwelahan sa Naga City pasado alas 11 kasubago. Sigun sa may sadiri kan lunadan, masumiter sa nasubot sa nin mga dokumento sa eskwelahan kan biglang nag-aso ang bihikulo hasa sa marikas na nagdakulaan kalayo. May umusok po, tapos pinatay ko po yung makina kaagad. 5 parisinggisir yung naubos namin. Akala namin matitigil na. Pero tuloy-tuloy pa rin yung pag-usok kaya tumawag na kami ng bumbero para sila yung mag-apula. Tulos man na nagresponde ang mga personahis kan BFP Naga, mantang maswerte man na mayong nadamay unakulugan sa nasabing insidente. May mga ibang kani is wiring ta pag open da kang kang may kan driver nagpansin niya na nag-usok na sa may makina niyang parte kaya nagbaba naman siya. Sigun sa BFP, may ibang mga wire o jumper ang nakakabit pa sa terminal kan bihikulo na posibleng nag-short circuit asin pinunan kan kalayo. Mientras tanto, sa mga abandonadong bihikulo na nakapark sa basurahan sa Barangay Calawag, Naga City ang nasuluman, alagat pigaarampakan mga otoridad ang pigikanan kan kalayo. Kasabay kan piglalaom ang dagmang na deboto na daraan sa indang mga bihikulo na maatindir sa mga aktibidad kan Peña Francia Festival. Nagpagirumdum ang mga otoridad na sertong nakagadan ang makina kung babayaan nga ni malikayan ang mga siring na insidente. Kay Banan si Carlo Abunita, Chris Novello, Palitang Bicolandia.